Nahalan numan moilan te nap mei. Moilan üyin meiye ngohnang pei she monghüm me tainang. Tenapo yelakpe teman-e Bible mepu pungao ja te lei ha, hüyange hatüo pungao-a, hongnyihpu Daniel hei ishimpalan lüm jeng teman-e hatüo pungao jaiyangki, hatüope jeppu pungao ngohnang. Hüyange hatüowa, tenyihpu pungao-a, Kahwange Daniel yangkong meilang ju mepu, lion no tüo ju mepu yinne tampu jeng ngohnang. Hüyange Bible me hatüo pungao-a, numan-e leiwante Daniel üpong 6 üleng 1 mepu 28, Daniel chapter 6 verses 1 to 28 mong me numan-e ngekelak. Tüokhei numan-o nok me yoiyoi Bible app yange hatüo pungao i leikeyo she numan te hatüo i tamnang. Hipak ütan ngohyang phei me, Babylon me ahngpa Darius-e wanglam lamyangki. Darius ahngpa-e i ahngching me governorlan no li tam hüyange hatüo governorlan te control ne mengne, hatüo governorlan te paolak jingne she üshangpalan lüm, administrators lüm, Darius-e liyangki. Hatüolan lüm yo me Daniel-o omyangki. Ahngpa Darius-e yonge Daniel te mongha, hangne shekema, because Daniel, he was humble, he was sincere no, iye yonge i toishao te mongphapu, hüyange i ne nyaipu kahta ja ne ngohyangki Daniel-a. Tüo jingne, ahngpa Darius-e Daniel-a i ahngching nopu me yakjongpa ne liye tam. Aope, ülao üshangpalan hei governorlan-e, ahngpa Darius-e Daniel te favor ne mengpu no, ite monghapu tüo ngeya pei, iman-e Daniel te müktak, they were jealous. Hüyange Daniel te ümeng, Daniel jing ümeng pholak jingne iman-e ngangyangki. Iman-e shingyangki, Daniel-a nyih jai she Jerusalem yekao te laiyange, no, Jerusalem yekao te laiyange, three times in a day, iya Kahwang te yoppu i wanglam ne ngohyangki. Iya nyih jai she hüke yoppe ngohyangki. Hatüo iman-e shingyange, hatüo iman-e Daniel te lo lamlak jingne plan ja iman-e ting. Iman ahngpa Darius tangte winyange iyangki, ahngpa teman-e ngaokhüm üla ja lüm tümteki no, ngaokhüm üla ja tümteki she iman-e ahngpa Darius te ngaowante ahngpa-e, hanghe shi she, hatüo ngaokhüm üla hanghe shi she tongwante, nyih 30 mong me, no, for 30 days, nang tokte kaiye, teman ahngching mepu, tüo Babylon ahngching mepu, kahtalan aohe-o ülao Kahwang yejekema, kahta te yetonglak, no, aohe te yekhümlak, nang tokte kaiye. Hüyange aohe-e, aoyinne hatüo ngaokhüm menglak-e iya yangkong meilang ngohpu kahsa no, lion's den hatüo te shüplak she, shüppe tamlak she iman-e ahngpa Darius te hüke ngaoyangki. Ahngpa Darius-e hatüo jaiwante iye monge ya hatüo ngaokhüm-a. Hüyangpoi iye Daniel te yetongpe no, hangne shekema ite Daniel te lo lampu khei ülaolan-e, hatüo üshangpalan hei governorlan-e. Tüo jingne Daniel te yetongpe ahngpa Darius-e hatüo shapu ngaokhüm üla te phao tüpyangki, seal no, i jing seal tüpyangki. Daniel-e hatüo ngaokhüm üla jeng shinge pei hüyangpoi, he was loyal to God no. Daniel-a Kahwang te yelakpe yopyangki, he still pray to God. Kahwang te yoppu yelak iya. Nyih jai she lüm me Daniel-e Kahwang te hüke yoppe ngohyangki. Hatüo shingyange, ite lo lampulan winyange ahngpa Darius te iyangki, ahngpa nange teman-e tümpu ngaokhüm üla no hatüo meng winpu yang she iman-e iwante, ahngpa Darius aohe-e shetong. Hüyange iman-e janyangki Daniel-e teman-e tümyangpu ngaokhüm hatüo yejaipe iye Kahwang te nyih me lüm me yopnangki she, yoppu yang she, ngaokhüm meng winpu yang she iman-e ahngpa te iyangki. Aope ahngpa Darius-e hatüo ngao jaiyape i yonge mong te tak no. Iye Daniel yin tamlak jingne she iye yonge ngang hüyangpoi ngaokhüm-a ja me lingyang phei no, i seal tipyang phei hatüowa jam ling yipu yok. Tüo jingne iye Daniel-a iman-e tümyangpu kih-e, yangkong meilang ngohpu kahsa tüo lion's den te shüptüoh she ngaokeng phayangki. Hüyange iye ahngpa Darius-e Daniel te ngaoyangki, nange hipak phi me no nange mongphan phai shaoshanpu Kahwange nang yin tam shi she ahngpa Darius Daniel te hüke ngao. Ahngpa tüophei me i ahngnok te lai i, hüyangpoi tüoya iya tulu yemei no, he was very restless. Iya yaha hüyange yeshipe tüoya phayangyangki. Tüophei nap sho me wangaipu phei jamshe ahngpa Darius-e phat te winyange shapu yangkong meilang lion ngohpu kahsha tüo nyoi te winyange üngwün-e Daniel te nyikyangki. Daniel, Daniel, nang üyin me ngohya no. Nange shaoshan yangpu Kahwange nang yin tam, yangkong meilang ju mepu nang yin tampu okya ei she ahngpa Daniel te hüke tongwante, Daniel-e janyangki. Kahwange i wangdang shongmokpalan shon laiyange, yangkong meilang lionlan ju kepu tam. Tüo jingne iman-e üte hangko yeling no. Tüo üyin me ngohnangki she Daniel-e ahngpa te hüke ngaoyangki. Aope ahngpa Darius hatüo ngao Daniel üyin me ngohpu jaiyepe i yonge mongmei, mongmeiyange ahngpa Darius-e tüo nyih-a, Daniel jing Kahwang-a ütingpa hüyange üngan wangpheipu Kahwang yang she ahngpa Darius-e hüke shingyangki. Ahngpa Darius iye hami Daniel te konpulan no lo lampulan hatüo iman-a i hayim hei shekolan phei jam me yangkong meilang kahsha te shiplak jingne she iye ngaokeng phayange tüolan-a hatüo yangkong meilang lions den te shippe hüke toiyangki. Hüyange tüophei me ahngpa Darius-e i ahngching nopu me i jing kingdom me teman-e shaaji Daniel jing Kahwang te nyamlak hüyange Daniel jing Kahwang ja shingte i shilak ja she ngaokeng hüke phayangki. Nahalan, tenyihpu hatüo pungao me teman-e nge okpu-a, Daniel te i jing wipalan-e yonge ümeng linglak jingne iman-e, Daniel te lo lamlak jingne iman-e ngangyangki. Hüyangpoi iman-e taipu kante yengoi ok. Hangne she kema, Daniel-e Kahwang phei khakshu-e ngohpu jingne no, iye right decision, iye Kahwang te yoppu yelak. Kahwang te jinte yoppu kahta ja ne ngohyangki Daniel-a. Teman-o, Kahwang phei hangshinne teman khakshu-e ngohnang anglak ei, teshinne teman üyin mo shangshi yeje kema ütu peilak. Hüyangpoi teman to Kahwange yelakpe lam woilak ngohnang. Tüoke Daniel te lam woipu ke teman to lam woilak ngohnang. Teman khakshupu toi linglak te yenyamlak wongpong no. Teman üyin me ütu peiwante, kahta te yejepe Kahwang te hei monghamlak. Kahwang ham, Daniel phei ongpu shapu teman pungao me ngepu no, Kahwange Daniel-a yangkong meilang ja lionlan mepu ju mepu Kahwange yin tamyangki. Hatüo Kahwang teman phei tenyih-o ngohnang no. Teman te jinte lam woinang. Hüyange teman te aope winne yetüolak ja she tenyih numan te hüke shokono i tamnang. Tenyihpu teman Bible mong ngao üleng-a, Tolahem lungtet 23 üleng 4 ngohnang. Psalms number 23, verse 4, tao hüke inang. Tao lilak yashem yingnyak kahji kaiye kem yahpe yoi, tao ümengpa te yenyamlak. Hangjingne nange üphei ngohnang. Nang jing nyiyongpa shengshao hei wongjoiye nange tao yin tamnang. Halan te ngoiye, moilan te Kahwange moiman.